Well, welcome to Robert E. Howard Days 2021, and here we are at Porchlight Poetry. And usually when we start out Porchlight Poetry, we start out with a multi-language reading of Cimmeria, one of Howard's most famous poems. And tonight we have 6 readers, so 6 different languages. Well, I'm going to let everybody introduce themselves. Maybe tell you where they're from, and they're going to read one stanza at a time, go down the line, come back, go down the line, and that's how we start off everything. After that, we're open to anybody who wants to come up and read Robert E. Howard's poetry, which absolutely screams to be read aloud. I've got a Howard poetry book. If you want to look through it. Hope we have a lot of volunteers. And so here we go with the Robert E. Howard Players version of Cimmeria. Are we introducing ourselves first? Okay. Hi folks, I'm Mark Finn. I wrote the biography and a bunch of other stuff. I'm a regular here. And since I am from the United States, I will be reading it in Texan tonight. Bonsoir tout le monde, je suis Patrice Tounet. Oh, sorry, I was speaking French. So I'm the only international member this year, and I would like to say that I wish that my friends of the Foreign Legions were with us this evening. What's your name? Oh, my name is Patrice Tounet, didn't I say that? Yeah, you did. You just said it really fast. Yo soy Barbara Baum, vivía en Venezuela y ahora en Cross Plains. My name is Barbara Baum. I lived in I grew up in Venezuela. I live in Cross Plains now. Ich bin Lori Carter, and I'm from Portland, Tennessee. Malcolm Scott from Dallas, Texas, doing Italian in Texan. Eka Ethan Sabatella. I'm Ethan Sabatella, and I'm going to be reading in my lines in Swedish tonight, and I'm from Saratoga Springs, New York. Oh, I forgot to say I'm reading in German. In Espanol. And if I may interrupt for just a minute, we now have the Gaelic, if Ethan wants to take a look at that. Are y'all okay if we ad-lib here? Yeah. Yeah, sure. Oh, not at all. Yes. Yep. Awesome. Okay. He's multilingual. Ethan's going to do 2 languages. I remember the dark woods masking slopes of somber hills, the gray clouds, leaden, everlasting arch, the dusky streams that flowed without a sound, and the lone winds that whispered down the passes. Je me souviens, les forêts ténébreuses masquant les pentes des sombres collines, l'éternelle voûte de plomb des nuages gris, les eaux opaques des rivières s'écoulant sans bruit, et les vents solitaires qui mugissaient le long des défilés. Recuerdo el bosque oscuro, enmascarando las laderas de las colinas sombrías, el arco plomizo y sempiterno de las nubes grises, las corrientes oscuras que fluían sin sonido, y los vientos solitarios que susurraban pocos pasos. Ich erinnere mich an die dunklen Wälder, welche Hänge düsterer Berge verhüllen, die blierenden, ewigen Bögen grauer Wolken, die dämmerigen Flüsse, die lauter strömen, und die einsamen Winde, welche hinab die Pässe flüstern. Remembro, Kupiboshi, Selante le
pendenze di colline oscure, il plumbeo arco eterno di greve nubi, spenti ruscelli tacitamente fluenti, i venti solitari che bisbigliavano nel profondo delle gole. Jag minns det distra kolorna torkta av mörka skogar. Det blev de tunga molnens eviga vägar. De dunkla alvarnas ljudlösa flöden och den ensamma vindens viskningar genom passen. Vista upon vista marching, hills on hills, slope beyond slope, each dark with sullen trees, our gaunt land lay. So when a man climbed up a rugged peak and gazed, his shaded eyes saw but the endless vista, hill on hill, slope beyond slope, each hooded like its brothers. En une morne perspective, colline après colline, pente après pente, noircie d'arbres maussades, s'étendait notre contrée lugubre. Et quand un homme gravissait un pic déchiqueté et plongeait son regard, son œil assombri ne rencontrait que cette perspective, à perte de vue, colline après colline, pente après pente, et toutes masquées comme leur sœur. Marchando vista en vista, colinas en colinas, pendiente tras pendiente, cada uno oscuro con los árboles hoscos. Nuestra tierra demacrada se extendía. Por consiguiente, cuando un hombre subió a un pico escabroso y contempló, su ojo sombreado vio solo la vista interminable, colina en colina, pendiente tras pendiente, cada uno encapuchado como sus hermanos. Endlos Ausblicke, Berge auf Berge, Hang und hinter Hang, ein jeder dunkel, wohl, finster Bäume. Unser Land lag karg. Und wenn ein Mann erklomm einen gesagten Gipfel, sein dunkler Blick sah nur ein endlos Panorama, Berg auf Berg, Hang hinter Hang, verhüllt wie seine Brüder. Avanzando veduta oltre veduta, altura su altura, pendio dopo pendio, ciascuno guio ed irto di alberi spinosi, si estende la nostra tormentata terra, una creatura che si fossi arrampicata su di un'aspra vetta, coli spenti, occhi nulla avrebbe cinto, se non interminabili disteste, monti sopra monti, valli dopo valli, ognuno ammontato al pari dei fratelli. Ragersk I Indiaga, Ragersk ak Mersal, Kroik Kroik. Clean Tiv hier je clean I Dorka le Krancha Durda. Bien mar avi diter lom. Grep ver mulach garab agus nuav adjach she ava amach. Niaka she ach an ragerst gan tjorain kroch kroch. Clean Tiv hier je clean gach kiaun aku kludecha. It was a gloomy land that seemed to hold all winds and clouds and dreams that shun the sun, with bare boughs rattling in the lonesome winds, and the dark woodlands brooding over all, not even lightened by the rare dim sun which made squat shadows out of men. They called it Cimmeria, land of darkness and deep night. C'était une terre sinistre qui semblait retenir tous les vents et les nuages et les songes qui fuient le soleil.
Les branches nues frissonnaient dans un vent solitaire, et les forêts épaisses noyaient tout de leur obscurité que ne savait percer un rare soleil maussade, réduisant les hommes à des ombres spectrales. Il l'appelait Cimmeria, terre de ténèbres et de profondes nuits. Era una tierra sombría que parecía contener todos los vientos y las nubes y los sueños que fluían del sol, con ramas desnudas vibrando en los vientos solitarios y el bosque oscuro meditando sobre todo, ni siquiera iluminado por el sol raro y penumbroso que hacía de los hombres sombras agazapadas. Lo llamaban Cimmeria, tierra de la oscuridad y de la noche densa. Es war ein düsteres Land, das zu halten scheint. Alle Winde und Wolken und Träume, welche die Sonne scheunen, vokale Äste in einsamen Winden knarren und überall die dunklen Wälder brüten. Hält nicht einmal von der seltenen fallenden Sonne die Menschen die zu dunklen, kauernden Schatten machte. Die nannten es Cimmerien, Land der Dunkelheit und tiefer Nacht. Fu luogo malinconico che sembrava brandire. Ogni raffica ed ogni nembo ed ogni promosia sfuggente al sole, adorno di misere, volmoscelli, sibilanti al passaggio degli ostili sofi e di labirintiche foreste mediabonde, mai sforate da un solo opaco raggio di luce, capace di proiettare ombro distorte dalle umane sagome, solite chiamarlo Cimmeria, paese dell'oscurità e della densa notte. Det var ett distelt land som tycktes bevara alla vindar och moln och drömmar som flytsolen med kalla grenar vasslanda i den ensamma vinden och de mörka skogar som ruvar överallt. Upplyst ens av den sällsynta bleka solen som förminskade manneskornas skuggor. Det kallades Cimmeria, mörkrets och den djupa nattens land. It was so long ago and far away I have forgotten the very name men called me. The axe and the flint-tipped spears are like a dream, and hunts and wars are like shadows. I recall only the stillness of that somber land, the clouds that piled forever on the hills, the dimness of the everlasting woods. Cimmeria, land of darkness and the night. C'était en des temps et des lieux si reculés, j'ai oublié jusqu'au nom que je portais. La hache et la lance à pointe de silex sont comme un songe. Les chasses et les guerres, les chimères. Je me rappelle seulement du silence de cette sombre contrée. Les nuages empilés à jamais sur les collines, l'obscurité des forêts éternelles. Cimmeria, terre de ténèbres et de nuit. Hace mucho tiempo, y era muy lejos, he olvidado el mismo nombre que los hombres me llamaban. El hacha y la lanza con punta de pedernal son como un sueño, y las cacerías y las guerras son sombras. Recuerdo solo el silencio de aquella tierra sombría, las nubes que afilaban para siempre en las colinas, la oscuridad de los bosques eternos. Cimmeria, tierra de la oscuridad y de la noche. Es war so lange her und weit entfernt, vergessen habe ich gar
den Namen, bei dem man mich rief. Die Axt, der Speer mit seiner Steinenspitze sind wie ein Traum, und Jagden und Kriege sind Schatten. Im Gedächtnis nur die Stille jenes düsteren Landes, die Wolken, die ewig auf den Bergen lagen, das Dämmerlicht der ewigen Wälder, Cimmerien, Land der Dunkelheit und tiefer Nacht. Fu molto tempo fa e in zona remota ho scordato persino il nome col quale ero invocato, come un sogno la scure e la lancia con la punta di selce, e come ombra gli inseguimenti e le batigle. Rammento la quiete della landa desolata soltanto, nubice si radunavano inesorabilmente sui colli, l'angustia della selva senza tempo, Cimmeria, paese dell'oscurità e della notte. Iskit Palka, det var så länge sedan och långt borta. Jag har glömt det namn man kallade mig. Yxan och spjutet med en spets av flinta likt en dröm, och jakterna och krigen likt skuggor. Jag minns bara stillheten i det dystra landet. Munnen staplade för evigt över kullarna, de eviga skoggarnas dunkel Cimmeria, mörkrets och nattens land. O soul of mine, born out of shadowed hills, to clouds and wind and ghosts that shun the sun, how many deaths shall serve to break at last this heritage which wraps me in the grey apparel of ghosts? I search my heart and find Cimmeria, land of darkness and the night. Ô mon âme née de collines enténébrées, dans les nuages et les vents et les spectres qui fuient le soleil, combien de morts faudra-t-il pour briser enfin cet héritage qui me ceint de l'équipage gris des fantômes? Je fouille mon cœur et y trouve Cimmerie, terre de ténèbres et de nuit. Oh alma mía, nacido en las colinas sombreadas, a las nubes y los vientos y los espectros que fluyen del sol. ¿Cuántas muertas servirán para romper por fin esta herencia que me envuelve en el vestido gris de los espectros? Busco mi corazón y encuentro Cimmeria, tierra de la oscuridad y de la noche. O Seele mein, geboren aus schattigen Bergen, an einem Ort von Wolken und Winden und Geistern, welche die Sonne schönen. Wie viele Tode braucht es, endlich zu brechen, dies Erbe, welches mich hüllt in das Grau. Gewand von Gestern, ich such in meinem Herzen und finde Cimmerien, Lande der Dunkelheit und tiefer Nacht. O anima mia, forgiata su ombrose alture, da nembi, aliti e spettri che scansano la luce, quante morti ancora saranno necessarie solo per scardinare questo retaggio che mi stringe nella sinera vestri dei dannati, in cerca del mio spirito ho trovato Cimmeria, terra dell'oscurità e della notte. Anam Jilish, Aruga Sna Kreich Goraka, do Scamel, do Roiche, Agas, do Fuiche,
nach bwyl swym bi acws ryan. Cefyd basana ata a testel chun an vant ata acam lesh an uigricht a chulduin me in iade na buike a vrishig. Skrudame mochrui agus faim Cimmeria, tir glyf na hoiche.